bann kamarad de lapres, nou bann kamarad radio prive, bann kamarad ki pe swiv nou lor internet, lor bann rezo sosio, me osi nou bann kamarad de la diaspora, e sirtou, sirtou, santenn de bann etidian ki pe fer letid tersier a lexteryer a Moris ki finn kontakte mwa personelman pou ki zot konpran ki pe arive dan nou pei, e zot outre, mo kapav dir zot, lazenes morisienn, bann zenn ki pe al fer zot letid a lexteryer, bann zenn ki pou koumans zot letid tersier a Moris, zot extrememan outre a seki pe arive. E mardi, seki finn pase dan parlman, Osman finn explik sa tre klerman, lafason de prosede, se enn zour nwar pou lademokrasi morisienn. Seki finn pase dan parlman, se ki li finn vinn avek enn lalwa san ki finn konsilte zot bann kamarad de lapres, san ki finn konsilte nou bann kamarad ki regroupe o sein Platform pou laliberte dexpresion, Platform Sitwayenn e lasosiete sivil. Profeser Narsinghen, mo pou dir li profeser parski li edik bann zanfan dan liniversite ki nou pei enn demokrasi, ki nou ena enn lakonstitision, ki li, kouma dir, enn liv sakre pou nou, me li malere pou dir ki o sein di gouvernman, e sa fer mwa sagrin parski mwa, antan ki enn zenn parlmanter, pou lapremier fwa dan parlman, sa fer mwa sagrin ki boukou bann manm de lamazorite di gouvernman pa finn ekout nou lapel, pa finn ekout lapel profeser Narsinghen, pa finn ekout lapel de zot bann mandan, pa finn ekout lapel de lapopilasion morisienn pou ki demann zot plis de konsiltasion. Ou anvi pas enn lalwa, vinn ver ou lepep, vinn ver ou bann mandan, explik zot kifer ou pe anvi amenn sa lalwa la. Zot pa finn fer sa, ou finn gagn plizier bann CEOs bann radio prive, Misie Konay, Misie Kodabux de Radio Plus, Top FM, mem Radio One. Donk tou sa bann radio la pa finn et konsilte ditou avan ki sa lalwa la vini. Donk, mo pa pou rant dan detay, fot de tan, ki inplikasion sa bann amannman la. Nou pou gagn sertennman lokazion dan Lakour Siprem, e si bizin al Privy Council, nou pou gagn lokazion fer li. Nou, o sein di PMSD, nou pe donn nou soutien total a Laplatform pou laliberte dexpresion, pou amenn nou soutien pou enn konba legal konsernan sa lalwa la. Nou pou osi amenn nou soutien pou soutenir tou bann aksion ki pe fer lor terin, lor bann rezo sosio, par Laplatform pou laliberte dexpresion, pou ki konsiantiz Lemorisien danze ki pe get zot, parski sa lalwa la, kouma plizier bann avoka finn dir li, dan zargon legal, nou apel sa enn lalwa ad hominem, setadir enn lalwa ki finn formile pou atak enn sertenn group, e ladan, se enn lalwa dan lakourt dire finn fer pou atak, mo dir li fran, Top FM, parski Top FM ena so lisans pou et renouvle le 12 desam 2021. Zordi Top FM, dime li pou Radio Plus, apre dime pou li Radio One. Li enn danze extrem pou bann radio prive, e zot pou demann mwa, e lepep pou demann zot, be what next? What next? Inn fini donn zot enn bann danons dan MBC. Kan ou finn trouv, malerezman, ansien redakter an sef L'Express, Misie Rajmi Tarban, ki vinn zordi konseye Premie Minis, ki finn dir, "Mintnan nou bizin gete, bizin enn press council." Mo fer enn lapel a bann kamarad de lapres ekrit. Ena enn danze ki pe vini. Inn fini mansione pou ena enn press council. Kouma pou kree sa press council la, nou napa kone. Ki vites sa lalwa pou vini, nou napa kone. Me seki nou kone, se ki kan Premie Minis finn fer so summing up dan parlman, li pa finn reponn, donn okenn zistifikasion kifer ou fer enn lisans so 3 an vinn 1 an, kifer lisans televizion dan lalwa, seksion 22, linn res 5 an, linn res 5 an mem, pou radio prive, inn sot 3 an vinn 1 an. Li vinn explik ou, dir ou, be, parski bann lisans, plizier plas, zot pey li sak 1 an. Be lisans, bann bay lotel si peye sak lane. Me selman zot gagn bay lor 20 an. La ou pe koz laliberte dexpresion. Donk, li pa finn kapav zistifie, e kan mo finn koze lor sa bil la dan parlman, mo finn demann tou bann depite di gouvernman, donn mwa enn lexanp dan lemond kot lisans radio li diminie. Mo kone li ogmante. Ena boukou pei inn sot 3 an, vinn 5 an, mintnan vinn 10 an, 12 an. Li pa'nn donn enn lexanp kouma li sot 3 an, vinn 1 an dan ninport ki pei. E seki ankor osi pli grav, se ki li pa koz ditou, ditou le rapor ki enn gran QC, Geoffrey Robertson, finn fer lor Media Law and Ethics, kot ladan li finn explike klerman ki la liberté d'expression, le rôle de la presse, se enn kont-pouvwar, se enn garde-fou de la démocratie. Se lakoz sa mem dan seksion 12 de la Konstitision, li finn explisit, li finn met li tre kler, rol de la presse dedan. E kan Geoffrey Robertson dir ou koumsa ki le zidisier se enn instans ki inspir konfians, ki tou Morisien, kouma Rajan finn dir li, kouma Ajay finn dir li, kouma Osman, kouma Nina finn dir li, kouma Patrick finn dir li, se sel instans ki ankor inspir konfians, ki tini nou lademokrasi, se le zidisier. E li finn demande, kan ou pe kree enn body, kouma ou pe kree sa nouvo panel la, ou finn scrap ou Standards Committee pou met sa Independent Broadcasting Review Panel la, li'nn dir nominasion bizin fer par le zidisier, par le Judicial and Legal Service Commission. Rapor Geoffrey Robertson an 2013, li tre kler, bann kamarad de lapres ekrit, bann radio, al get sa rapor la, zot kapav mediatiz sa rapor la, parski solision pou kapav reglemant rol lapres, li deza mete ladan. Ena bann deba ki finn anklanse depi pa mal de tan. Donk, mo pa kone kifer lirzans di gouvernman pou kontigne avek sa. E mwa, mo napa sirpri kan mo finn trouv Prezidan Larepiblik finn donn so asint, parski kan mo ti pret serman dan parlman, dan mo diskour opening speech, mo ti dir ki inn ariv ler pou nou revwar nou lakonstitision. Li pa kapav ki Prezidan Larepiblik li enn nomine politik, li nome par le Premie Minis. E li napa kapav ki enn lakonstitision, zordi nou pena enn lakour konstitisionel. Kan nou get bann labatay ki pe amene o nivo Lakour Siprem, ena bann prosedir ki nou pe respekte. Donk, nou, o sein di PMSD, nou pran langazman, parey kouma le MMM, parey kouma le Parti Travayis, parey kouma Platform Sitwayenn, Platform pou la Liberte d'Expresion, parey kouma mouvman ki Nina fer parti avek tou bann ONG, parey kouma Patrick avek An Avan Lil Moris, parey kouma le Reform Party, parey kouma Rasanbleman Morisien. Nou tou, nou tou, nou reini, nou ini dan enn sel lavwa pou dir ki sa lalwa ki finn vote dan parlman mardi, le PMSD form parti ninport ki gouvernman, premie zour nou dan parlman, nou pou lager pou ki revok, pou ki ripil sa bann lalwa ki pe fer domine avek lepep morisien. Mo pa pou pran zot letan, parski mo sir e sertin zot pou swiv nou parkour avek Laplatform pou la Liberte d'Expresion, me osi dan Lakour Siprem, ena plizier konba ki pou amene o nivo legal. Mo demann lepep morisien, mo demann lazenes morisienn solider, Platform pou la Liberte d'Expresion pou vinn avek plizier aktivite, ke se swa lor terin, ke se swa lor bann rezo sosio, ke se swa avek bann kanpagn de kominikasion. Mo demann lapres, res solider zot osi, pa les zot divize par bann mersener, e mo demann zot, se zot drwa ki pou menase pli devan. Zordi radio prive, demin se lapres ekrit.